Hérna í dæmi 8 erum við með svona rás með mótor og það er snúðrás og það er viðnám sem að er í rauninni inn í snúðunum hérna. Þetta er snúðleiðurinn. RSN er bara viðnám vírsins hérna í snúðleiðurinnum. Og þetta veldur stundum sem sagt já, spennufalli þegar að straumur fer um þetta þá veldur að spennufalli og þegar að við erum með mótorinn í rafalavirkni að þá er það töp í rafalan og þá drögum við þessa spennu sem að fellur yfir þetta frá framleiddri spennu en ef þetta er mótor þá verður það að gera ráð fyrir þessu spennufalli. Það eru ekki önnur töp sem að við gerum ráð fyrir við þessa útreikninga, þannig að hins vegar erum við bara að skoða hérna segumögnuna sem er bara föst hér frá 400 volta neti hérna inn á óstýrða einfasa brú. Þetta er bara heilbylgju afriðun inn á aflagsvafið og mótorinn fær segulmögnun og við eigum að reikna núna hérna í lið A nei, við erum að merkja gefna stærðir inn á mynd 8.1. Þið voru með einhverja myndatæki með þessu já, inn á blaðinu þá eigi að merkja til dæmis eins og straumurinn hann á ekki að fara yfir 100 amper og snúningshraðin svo sagt er 500 snúning á mínútu við ætlum að stilla þannig að straumurinn fari ekki yfir 100 amper við þennan 500 snúninga hraða á mínútu og við færum það sem sagt inn á myndina og viðnám snúðsins við getum fært það inn á myndina það er hérna 0,05 ohm skrifum það hérna við viðnámið og við höfum hérna upplýsingar um það að spennan sem er spanað mótspenna snúðsins hún verður 335 volt við 500 snúning á mínútu og við setjum hana hérna við hérna, E er saman sem 335 volt þá erum búin að setja inn gefnar stærðir inn á myndina og síðan er spurt hérna í bílið á hvaða kveikihorn má stilla fyrirstofuna til þess að ISN sem sagt snúströmmurinn fari ekki yfir 100 amper við snúningshraðan 500 snúninga á mínútu og þá þurfum við að athuga formúlu sem að við þurfum að rifja upp nú er hérna við erum með þetta spennufall hér sem að verður yfir snúrásina og þannig að við þurfum að reikna það út frá þessum 100 amperum og síðan leggja það spennufall við þessi 335 volt sem að myndast við 500 snúninga á mínútu og þá erum við búin að finna út erum búin að leggja þessa tölu saman hvað brúin þarf að gefa okkur háa spennu og þegar við markvöldum 100 amperin sinnum 0,05 þá fáum við náttúrulega 5 volta spennu og leggjum það við 335 volta spanað mótspennu mótorsins og þá fáum við að spennan frá brúnni þarf þá að vera 340 volt
til þess að þessar aðstæður skapist 100 ampera straumur og við erum að hífa mótorinn í mótoravirkni við skulum sjá sko það ekki formúla sem að lítur út með þessum hætti sjáu þarna hérna neðst við þurfum að þetta sem sagt spennan sem að við þurfum það 340 voltin sem við þurfum að rekna út frá og snúa formúlinn þannig að við reknum út kósinus af opnunarhorninu byrjum á því einangrum kósa af opnunarhorninu hvað kósinus fáðu ekki hérna 0,629 eru fleiri komnir með þessa niðurstöðu 51 gráðu og tökum við kósi mínus fyrsta af þessari tölu 0,629 og fáum að opnu, við þurfum að stilla opnunarhornið þá á 51 gráðu já ljómandi og síðan kemur hérna C-liður þegar mótorinn fer í slökun sko, þetta var hýfing þetta á það en núna í C-lið þegar mótorinn fer í slökun þá verður að umpóla snúð spennu hans og þá verður spenna E neikvæð og hvert þá kveikihorn týristorna ef straumurinn í slökun á ekki að fara yfir 100 amper og snúningshraðinn sami 500 snúningar á mínútu sko þetta þá svona það núna þurfum við að rekna þetta út með öðrum hætti að núna mótorinn rafali þannig að hún snýst spennan við og það dregst líka frá spennufall í snúrásinni vegna þess að nú þetta orðið töp í rafalanum þessi spenna skilji nú mótorinn orðið að rafala þannig að hann spennagjafinn og hann að missa þessi sem sagt þetta er ekki auka álag séð frá spennugjafanum heldur, nú þetta orðið að töpum inn í rafalan þess vegna þurfum að draga þessi töp frá framleitari spennu rafalans frá E sem núna framleitt spenna rafalans og þess vegna segjum við sko mínusinn hérna táknar það að þá er hérna plus að neðanverðu, mínus á aðanverðu það gefur svolítið öðru sér fram kannski textanum hjá okkur en þetta formúla til að finna út spennuna og þá þurfum við að stilla á annað opnuð hotn og við verum að muna eftir að setja mínus þegar við reiknum út þetta opnuðan hotn það skiptir miklu máli er þetta nógu stórt hérna sjáum við þetta hér að við setjum þá 330 volta þessa neikvæða spennu þá verður að setja mínus hérna fyrir framan mun eftir því mínus 330 volt og þá er að sinnum pí deilt með sviganum 3 sinnum rótina 2 sinnum 400 voltin sem spennaninn þá fáum við mínus 0,61 út úr því
sem kósínus á opnum hornin og setjum það í kósín mínus fyrsta veldi af mínus 0,61 og fáum 127,6 gráður opnum horn þá erum góðan sem sagt yfir 90 gráðna skilji meira 90 gráður þarna erum við að nota mótorinn sem rafala og taka hemlunarafli til baka og áriða inn á netið við nýta okkur hemlunaraflið við létta á rafkerfi skipsins létta á einhverjum vélum eða aðal vélinni hugsanlega þetta er náttúrulega kannski það að svona orka getur verið kannski svolítið sveiflukennt þannig að hún kannski ekki að fara inn á ljósavélarnar sem að þurfa að vera með svolítið stöður af álag þetta fer frekar inn á ásarafara myndi ég halda myndi létta á honum frekar Já, núna mótorinn að framleiða jafnspennu hann er með sem sagt með brúna sem sagt, eins og hann snýr núna sko, að þá mínus hérna ofanverðu og þá mínus 330 volt hérna milli plus og mínus á brúni og það þýðir ákveðið hérna opnu hotn en við erum samt að straumurinn að fara til baka inn á netið hérna straumurinn að fara rétt átt í gegnum týristöruna en þetta er samt að gerast á 400 volta spennu skilur við á netinu sjálfur við erum bara að fá straum inn á netið við erum ekki að breyta spennunni á netinu sjálfu hann framleiðir misháa spennu eða við getum stillt það svolítið eftir því ákvaða opnunum hotn við setjum hann og þá fer þetta náttúrulega bara eftir hemlunar aflinu sem að kemur við það að vegafærin eru að fara út í sjó hversu mikið við erum þá náttúrulega að bremsa nað og við erum bara að reyna að takmarka það að straumurinn verði ekki of mikill líka í rásinni og við erum að finna sem sagt þá út opnum hornið við þessar aðstæður svo getur orðið einhver annars núrinsfæði og þá þyrftum við að finna aðra spennu sem við getum þá fengið út frá einhverju línuriti eða töflu heilstýrt afriðun tvöföld brú og við sjáum sem sagt að við skulum hugsa okkur að brú 1 sé notuð við hýfingu og gefið snúningsátt sem væri rangsælis og þá í alið hvernig snúningsátt átgæfi það brú 2 ef hún er virkjuð þá hlýtur hún að gefa okkur réttsælis snúningsátt og brú 2 þá uppóluð og með brú 1 og stefnu snúðs snúið við en seglun aðfarsansins er þess að það óbreytt þá breytir mótorinn snúningsátt hvað getur brúin gefa okkur hvað stefnu með 408 spennu hérna inn 3408 spennu inn
Hvað getur þessi brú eitt til dæmis gefið okkur háa jafnspennu? 540 volt, já, býður nokkur betur. Það þarf ekki að bjóða betur, þetta er bara 540 volt. Þið prófaðu að reikna þetta. Þið vitið hvernig á að reikna það, eða ekki? Við vorum með formúluna þarna áðan. Og já. Það sama formúlan og við höfum verið að nota hérna í þessu. Bara aðeins að benda á þessa formúlu hérna, það er þessi formúla hér, um F og við setjum þá 400 volt. Við prófaðum að setja 400 volt hérna í hana. Fyrst sinnum rótin af tveimur, sinnum U, deilt með B, sinnum kosinus á 0 gráðum, þá erum við að fá 540 volt, ekki satt? Já, það er þessi. Og þá skulum við fara aftur í dæmið og athuga hvað við erum að gera meira. Og það er hérna niðri, þess að þetta er þá 540 volt spenna og innra viðnámsnús mótorsins RSN, það er aðeins öðruvísi hérna, það er 0,08 ohm og síðan þegar hann snýst 800 snúninga á mínútu verður spönuð mótspenna 350 volt og snúðstraumurinn hann er þá 150 ampere. Ok, hvað erum við að gera við þetta? Það er spurt hérna á hvaða kveikjuhorn þarf að stilla tíristörana í brú 1 til að mótorinn snúist þess að 800 snúninga á mínútu við þær aðstæður sem lýst er hér að ofan sest í hýðingu. Hvernig finnið þið það út? Þið verður að reikna þetta út frá formúlunni fyrir jafnspennumótorinn, leggja saman spennufallið. Við þurfum að reikna út á hvaða kveikihorn þarf að stilla tíristóra brúna 1, brú 1, til að mótorinn snúist 800 snúninga á mínútu og hann er að gefa okkur 350 volt og þegar að straumurinn 150 ampere farum að þá sem sagt þegar hann í gegnum 0,08 óma viðnám snúðrásarinnar sem að gefur okkur ákveðið spennufall í viðbót sem að endar í 362 voltum. Það kemur þá sem sagt inn hérna sem U með og sinnum pi. 362 volt sinnum pi og svo deilum við með 3 sinnum rótina 2 sinnum 400 til að fá kósinus af opnuhorninu sem að er þá 0,67. Síðan setjum við það í kósin mínus fyrsta sem sagt af 0,67 og þá fáum við 48 gráð opnuð hotnið ekki. Þá stillum við sem sagt á 48 gráðu opnuð hotn til þess að fá þessar aðstæður í hýfingunni. Hérna gera smá tilraun, gera til þess að lýsa ferlinu
sem sagt að segja frá því hvernig brýrnar þær taka þátt í að stjórna mótornum í slökum. Við þurfum sem sagt, eins og við sjáum á myndinni hérna, fyrst upphafsglökunar, þá þarf brú 2 að senda straum í gegnum mótorinn í öfu átt og það fær náttúrulega öfu spennu líka til að snúist í hin áttina þannig að trommlan fari af stað. Og það þá í þriðja fjórðungi, þurfum að nota brú 2 fyrst í þriðja fjórðungi til að koma trommlunni af stað í slökununa. Og þá sem sagt mótorvirkni, þá mótorinn, spilmótorinn í mótoravirkni í þriðja fjórðungi. Og síðan þegar að veiðarfærin eru komin út í sjó og fara að taka í, þá heldur mótorinn við í slökun í fjórða fjórðungi, í sem sagt rafalavirkni. Og þá brú 1 tekin við og áriðar hemlunarablið inn á netið til þess að halda við þannig að veiðarfærin fari ekki og hratt út af trommlunni. Þess að dýrin fari ekki hratt út af trommlunni. Það er hægt sem sagt með þessum tveimur brúm, þá þetta stjórna mótornum í öllum fjórum fjórðungum. Það sem sagt mótoravirkni í fjórðungu 1 og 3 en rafalavirkni í fjórðungi 4 og fjórðungi 2. Og síðan var F-liðurinn. Og það sem sagt spurning, er ekki hætta á samslætti þegar að tvær tílstjórnarbrýr eru tengdar á þennan hátt inn á sama mótorinn? Að bara verði plús í mínus og mínus í plús og allt fari í glessu? Það helgast alfarið aðnáttúrulega stýrirásinni hversu vel frá henni er gengið og yfirleitt að gengið þannig öryggi að þetta á ekki geta komið fyrir. Þannig að við eigum ekki að eiga það á hættu að þetta gerist því að stýringin hún sér það að þetta sé útilokað en því annars er náttúrulega bara hreinlega skamhlaup í rásinni, ekki satt? Það hérna F-liðurinn er hérna neðst núna